дайындалғанша мен бір өлең демекші, бір жыр оқып берейін. Осы Абыл ақынның біздің бабаларымыз ғой енді. Арабтың ишәрі бар. 28-29 дейді. Сол 29 әрпіне құралған әр әріпке бір-бір шумақтан ғибратты сөз жазған екен. Ертең араларыңызда ақын болса, осы сияқты дүниелер жазасыздар деп ойлаймын. Әріпте 29 келеді әліп. Әліп па бірінші? Әріпте 29 келеді әліп. Атасы Ғазірет Әли, Әбу Тәліп. Жан беріп, күнәһәрді тірілтіп ап таттырар, көр азабын отқа салып. Әріпте 29 келеді би, көреді иманды құл, иманды сый. Қылығы бұл дүнияға жаққан құлдың сайланар 8 жұмақ ішінен үй. Әріпте 29 келеді ди, пәк тұтып киіміңді тазадан ки. Алладан ақ бұйрығы келген күні еркінмен мойның дұсын жаныңды ғи. Әріпте 29 келеді си, көңілді беріп қаққан нәпсіңді ти. Құдайдан шыныменен қорықсаңыз тастада харам нәпсі адалдан жи, адалдан дүние жиде отыр. Әріпте 29 келеді жұм, малынан зекет бірміз кей жамансын, зекеті көзі құйып бермегенмен көзіне өзі толар топырақ құн. Әріпте 29 келеді әй, озады ошағына тертеп күн үй, асышкен бір қасаннан бір қауым жан, меймансың бір-біріңе өлшесіз сый. Әріпте 29 келеді дәл ғалымның көпті білген құлағың сал, 90 ғалым сөзін бойға жиып ақылдан жұтамайтын құралың мал. Әріпте 29 келеді дәл иеңді жан бітірген жадың ал, шыбының сені тастап кетер шақта қалмайды аратырып жинаған мал. Әріпте 29 келедіре жүреді желе жөп ердің бірі, тірлікте Алла деген ақ пенденің жанында өлген кезде қалмас кірі. Әріпте 29 келедісе, мұсылман көңілің тазак, дінің түзе, сұраушы көрішіне келген кезде қақпайды күнәң үшін біреу түзе. Әріпте 29 келеді шын, азамат еңбек етсе елің үшін, қарындас, ораза ұста, намаз оқы, жаныңның тазалығы дінің үшін. Әріпте 29 келеді сын, өткен сал дарияға болса күшін, кеудеңде қоныс қылып, кейінге үлгі болып қаладысың. Мына үлгілі іс қой, кейінгі үлгі болып қалсын деп істеп жатырмыз. Әріпте 29 келеді сот, адамға өзі дайын болады зат. Жақсылық жамандықтың арасында періште екенінде жазады хат. Әріпте 29 келеді лот, кебелі нәрестенің жалаңғабат. Тірлікте тілін безіп жүргендердің сұрасаң бере алмайды жауап қымбат. Әріпте 29 келеді той, сүйекте өлсең тұрмайды ет пен май. Шірейді тәнің қайда, ал жан қайда. Мен тән, жан бәрі шығып кетіп жатыр ғой деп отырмын. Артық айтсам кешір Құдай. Әріпте 29 келеді лой. Жоқ, сондай бірдеңесі ұмытып қалдым. Әріпте 29 келеді осы қарекең мысыласып отыр құрастан. Әріпте 29 келеді лой. Көрінді иманды құл жатады жай. Қылығы бұл дүниеге жаққан құлдың жаны да ол дүниеде иман бабай. Әріпте 29 келеді ай. Сыйланмас заман қатын келген бай. Абалап ел көзінше шаттығады өлтіріп мың сабыр етіп өлген сайын. Әріпте 29 келеді ғайын, қорғызы имандыға болар дайын. Әйел де бұл дүниеде ерін күткен төрінен 8 жұмақты қылар жайын. Әріпте 29 келеді фи, пенделер ізетпенен иманды жи. Жетіннің жұлып тартып аузынан боқтықты дүния деп жиғанды тай. Әріпте 29 келеді қап, тірінің о дүниеге барма хақ. Жүрегі адал жанға ар алдында олады мақшар күні Алласы жат. Әріпте 29 келеді кеп, жүреді перісділер қамыңды жеп, жаратқан бар әлемді құдіретке табынсы қасиетті бір Алла деп. Әріпте 29 келеді ләм, пәніңде қонақтаған бір шырын жан, түңілме, отқа түссең, суға батсаң, сен же, сол кезде сен жаныңды хақ жаратқан. Әріпте 29 келеді ләм, мен айттым. Әріпте 29 келеді мен түсіс бір Аллаға боларсың. Қарып пен қателерге көмек берсің жұмақтың төрі болады тіккен үйің. Әріпте 29 келеді. Нон Алланың әміріне мойныңды ұсын. Алланың әміріне мойныңды ұсын.
Künәлес ахиретте жаман дейді, күтеді алда сені мәңгілік түн. Әріпте 29 келеді ол, сол күнде жетім үшін өзіңе жау. Қылығың бұл дүниеге жақпасы кел, қимылдап аузы басың қылады дау. Әріпте 29 ілім әліп, тірлікті жанса өлесі қылады анық. Адасқан қаймалаға шын сөзіңді айт, тұрғанда қара түнде шырақ жағып. Әріпте 29 келеді яй, күтеді 8 жұмақтан жаратқан жай. Ақылға шарабатта бейіл берсең, иманды осы әріпті таратқандай. Деген екен.